ƀôn sang ta, laih dơ̆ng ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip. Tar ƀar lŏn ala anai hlơi ƀu dŏ anih lŏn čar, kơ anih mă bruă hăng kơnuk kơna cộng sản ƀu hmâo đĭ kyar sa mơta lĕ kơ. Yua kơ lĕ ta ƀuh tui anŭn mĕt wa. Hlơi ñu pơdah ƀu anih cộng sản lĕ ñu đĭ pơyar lŏn ala ñu anŭn lĕ kơnơ̆ng sa boh. Ñu ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀôn sang. Sĭ kơnung djuai Việt Nam kơ ñu pô đôč. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng thâo lĕ ih mĕt wa. Pă ta nao, pă ta dŏ, ta khŏm thâo hmâo, thâo krăn, tơlơi pơmĭn, tơlơi hơdip ta pô hơget ta jing. Yua dah ta jing, ƀơi lŏn anai abih bang bruă. Ta khŏm hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng, ta khŏm hmâo tơlơi hrăm, ta khŏm tui duah, tui sem, ta ƀuh hmâo tơlơi kơ găl. Anai đưm đă ră hlâo ơi yă phun dô dih, lŏn ala ta rơngai, tơlơi ta mơak, čư̆ čan ta prong, ia čroh hnoh ta hiam, ta hơdip ƀu hmâo tơlơi tlam sĕ rơnŭk ta anai ôh. Samơ̆ hiư̆m pă, samơ̆ ană ƀôn sang ta yua hăng tơlơi dŏ jum kơnung djuai mơnuih lu, thâo khăp kơ mơnuih riêng gah, lui sang anŏ, lui amĭ ama, lui ană ƀiă, yua khăp phung tuai. Samơ̆ pă ta khăp phung tuai lĕ, tui ƀing Yuan, ƀuh Yuan rai ta dŏ jum Yuan. Prăng rai ta dŏ jum Prăng, Mi nao ta dŏ jum Mi mơ̆n. Abih bang ta dŏ jum sel. Samơ̆ dŭm tơlơi ta dŏ jum hiư̆m pă. Ñu lăng mă ih sa čô mơnuih, ñu ƀu lăng ih. Yua anŭn rơnŭk anai arăng dŏ tui duah tui sem kơ đảng cộng sản abih bang bruă. Rơnŭk đưm năm tơlơi ôh, hơi lĕ čar Prăng, Prăng. Cộng sản tơbiă mơ̆ng čar Prăng ƀơi. Cộng sản ƀơi. Samơ̆ ƀing čar Prăng hơnai ñu ƀu djơ̆ yua kơ đảng cộng sản ñu ôh, ñu phát triển đĭ pơyar hăng tơlơi lŏn ala, đĭ čar kơ ñu pô. Ñu hmâo tư bản. Cộng sản či kơ tơlơi ao ñu đôč jing arăng pia cộng sản. Yua anŭn ƀing Nga dơ̆ng, Trung Quốc, hơnai lĕ abih bang hmâo tơm pô čar. Hơnai anai hlơi thực hiện kơ đảng cộng sản chính thức hơnai. Việt Minh cộng sản anai yơh. Yuan Hà Nội anai. Ih thâo abih bang drek ñu mă bruă. Yua anŭn anai čar arăng hơnai lĕ arăng hmâo tơlơi tơm thư tơm đơr. Ñu cộng sản lĕ abih bang lŏn ala. Mơnuih. Ñu kiăng kơ abih weh. Ih ƀuh lŏn ala, lŏn tơpơngư ta. Kông Việt Nam, kiăng tơlơi phiăn ñu. Hiư̆m ñu lĕ. Lŏn ala ñu lĕ, đất nước ñu lĕ. Có dân quản lý. Dân làm chủ, nhà nước quản lý, ih ƀuh ñu lĕ. Dân ta kiăng kơ wai lăng, samơ̆ kơnuk kơna wai lăng. Chủ ta kơnơ̆ng làm chủ đĭ ta. Pơ ñu quản lý, quản lý tui hluai kiăng mă ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anai ih ñu brơi ih dŏ wai lăng đôč. Ƀu djơ̆ lŏn ih pô jing ih dŏ wai ih krăp lăng anai yơh. Ñu quản lý, ñu hmâo tơlơi dưi. Lŏn ih anŭn lĕ, lŏn ih, sang ih, hma ih, ană ƀiă ih, čô čĕ ih tui hluai ñu kiăng mă. Ñu mă sĭ Trung Quốc tŏ, ñu pơdjai tơ mơ̆ ih hmâo tơlơi soh. Ih ƀuh kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai. Ană Jrai rơbê ta soh tơlơi phiăn. Đa tlĕ rơmô, tlĕ rơpui, tlĕ mơnŭ. Ñu mă krư̆. Lĕ. Pơdah kơnuk kơna ñu soh, kơ ană ƀôn sang ñu ƀuah lĕ ƀơ̆ng ngăn, ƀơ̆ng prăk, hiư̆m pă. Ñu kơnơ̆ng kiểm điểm mă kiăng yơh, ƀu hmâo mă krư̆. Pơ ană plơi pla ta. Ngă djơ̆ soh đĭ sĕt tăm hiư̆m pă, mă krư̆ tơ hing tăm yơh, djai tăm yơh. Soh tơlơi phiăn ñu lĕ. Đảng ta ñu, kơnuk kơna ta ñu, wai lăng ta ñu đôč, ñu lăng ană ƀôn sang ta hmâo. Yua tŭ yua ta ñu. Ñu lăng ta mơnuih đuaĭ đač. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai arăng brơi hơnai lŏ abih bang ñu yap anai tuyên ngôn độc lập lŏ abih bang brơi kơ thâo. Brơi thực hiện kơ bộ luật anai kah ta tui mŭt ƀing tơpul kŏ prŏng. Hơnai ih ƀuh hơnai čar ƀar lŏn ala mơnuih lŏn ala anai hlơi ƀu kiăng tŭ jum kơ čar Mi. Ƀu djơ̆ ta bơni kơ čar Mi ôh, samơ̆ abih bang prŏng. Arăng kiăng nao bang kơ čar Mi. Khă dah čar Win, khă Amerika ñu nao bang čar Mi mơ̆n. Mi jing phŭn jing. Việt Nam mơnuih ƀun rin hơnai kơ Amerika ñu ăt sĭt kiăng nao bang kơ Mi mơ̆n. Nao rơkâo, rơkâo kiăng rơkâo ƀơ̆ng asơi Mi, ƀơ̆ng añăm Mi mơ̆n ƀu. Ƀing Yuan hơnai. Trung Quốc pơ Mi mơ̆n ñu bang, Nga pơ Mi mơ̆n ñu bang, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi đe dih. Yua hơget lĕ. Čar Mi ñu bang čar Mi lĕ. Anŭn ta ƀuh. Abih bang yua Mi lĕ ñu hmâo đồng minh. Mi ñu hmâo tơpul prŏ abih bang. Mi ñu ƀơi arăng huĭ kơ ñu, arăng thâo ñu krăn ñu ayŏng khua mă mơ̆ ñu tlưh. Boh tuh ƀơi čar Nhật, Hiroshima. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn, rơnŭk anŭn, anŭn, tơlơi anŭn, anŭn. Ka ƀu hmâo hiện đại mơsĕ hăng anai ôh tơlơi phao tuang. Plơi boh tuh. Samơ̆ rơnŭk anŭn lĕ ñu tui. Plơi boh tuh anŭn sa đôč djai boh plơi, boh čar djai. Yua tŏ mơ̆ng anŭn arăng ƀuh čar Mi jing ñu lĕ ayŏng khua abih bang amăng lŏn ala anai. Jing Ơi Adai mơ̆ dưm lăng. Yua anŭn ta anăm pơmĭn ôh kơ abih bang bruă ta ƀu kiăng mŭt čar arăng, kăn mŭt čar anai ta hơdip ta pô hmâo ôh met wa. Anŭn kâo hmâo tŭ sa boh sang. Sa boh lŏn čar Việt Nam. Kơnuk kơna phung roh. Ñu hơdip hơnai lĕ ƀu kiăng kinh tế nước ngoài ôh ñu lĕ. Ƀu kiăng sĭ mlĕ Trung Quốc, kăn sĭ mlĕ čar Campuchia, kăn sĭ mlĕ Lào, kăn sĭ mlĕ čar Mi lĕ, ñu kiăng hơdip mơ̆n. Ñu thâo đĭ biar mơ̆n. Anŭn ta hơdơr glaĭ pơhiăp. Ană mơnuih ta hơdip ƀu djơ̆ kơnơ̆ng nong ƀơ̆ng huă, ih ƀuh yơh. Ñu khŏm hmâo tơlơi pơhiăp. Việt Nam hmâo brơi, Mi hmâo dêh. Ƀuh yơh. Mă brơi, plih brơi, dêh. Anŭn kâo dŏ pơmĭn mơ̆n, kâo dŏ suy luận mơ̆n, kâo Yuan yua suy luận mơ̆n, tơlơi pơmĭn dêh kâo đăp kâo hỏi tơña ƀing khŏp, phung găp mơ̆n, kâo dŏ sơkrư̆. Pơ prăk hiư̆m pă, prăk Mi đĭ ƀu mă. Pơ prăk Yuan lĕ ƀu đĭ ôh. Pơ mơ̆ tui ta prăk Mi anŭn, prăk mơ̆ pă ñu biă. Anŭn kâo tơña. Djơ̆ mơ̆ ta, mơ̆ ta djă anŭn prăk ta ƀu hmâo nua ta blơi kơ ñăm Mi sĭt tloh blơi. Mơ̆ tui ñu ha čơnăp ñăm puăn, mơ̆ tui ñu čar Việt Nam kơnơ̆ng ta 10.000 đôč čơnăp. Pơ Mi anai lĕ mơ̆ tui ñu 1 đô. Pơ 1 đô hăng tơlơi 10.000 dua ñu năm tui ñu 10 đô anŭn, 10 đô anŭn ƀơ̆ng gấp đôi anai prăk. Samơ̆ ta ƀuh dua gah lŏn čar anai lĕ yua ƀơi Việt Nam thâo đĭ biă. Tah yua mơ̆ tơlơi prăk Việt Nam thâo đĭ biă. Hiư̆m pă, či ƀơi đĭ biă, đĭ biă tơlơi brơi kơtor ñu anŭn pao tê, kơphê ñu anŭn plih anai rai čar arăng đôč. Rŏng kơnơ̆ng hă tiền tệ lĕ tơ Việt Nam ƀu hmâo đĭ sam ta sơkơ̆ hmâo nua. Anŭn brơi ta ƀuh met wa. Anŭn arăng tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi kinh tế hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr kiăng rông anai nao rai kơ ană mơnuih. Ñu hmâo tlông ber. Ñu hmâo pơjơ̆ nao rai. Tơdah Mi lĕ ôh kâo ƀu kiăng yua ôh prăk, Mi ƀu kiăng yua prăk Việt Nam, samơ̆ Mi ñu yua dram gơnam, boh troh gơnam ƀơ̆ng. Lĕ yua Trung Quốc mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Lĕ Trung Đông Euro Prăng kar kaĭ mơ̆n. Abih bang ñu khŏm trăng lač ya ñu pơčing nao rai găp ñu. Čar ƀơi, iu ñu lĕ, čar ñu pơđĭ nao nong ƀơ̆ng huă lĕ. Yua anŭn ñu thâo phát triển. Anŭn Việt Nam hơnai ñu ƀu kiăng theo đuổi kơ arăng ôh. Abih bang bruă ñu lĕ Việt Nam trên hết ñu lĕ Việt Nam 2020, 2021, 2022 ñu lĕ phát triển hơn Campuchia, hơn Thái Lan. Ih ƀuh ñu lĕ, tơlơi phát triển lĕ ƀuh mơ̆. Hơnai suy thoái abih, ană ƀôn sang nao mă bruă ngă hlŭn Trung Quốc hơnai pă anih Đà Nẵng. Lĕ dơ̆ng lu mă bruă pơ Bình Dương, Đồng Nai. Lĕ dơ̆ng lu nao sĭ drơi jăn pơ anih Arab Saudi đuaĭ yơh. Hiư̆m pă či ƀơi đĭ biă anŭn. Lŏn ala abih ñu sĭ, hiư̆m ƀơi lŏn ala ñu sĭ, ñu sĭ ană lŏn ala kơ ană ƀôn sang ƀu čư̆ čan ta ñu sĭ, sĭ mơ̆. Ñu plĕ nao biă điện năng lượng mặt trời. Lĕ lui điện năng lượng mặt trời anŭn ñu biă nao kŏt yŏ ta tar ƀar ta biă. Ñu biă kŏt yŏ tih mơ̆, lŏn ala ană ƀôn sang hmâo tê ñu thu tăng, ta biă ƀu hmâo. Hơnai nao điện năng lượng mặt trời lĕ dơ̆ng kŏt yŏ pă ñu sĭ, ñu sĭ čar arăng điện anŭn ih ƀuh yơh. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng thung lũng lu dơ̆ng hiư̆m pă ñu ngă đập thủy điện. Đập thủy điện tơ mơ̆ ñu kiăng brơi kơ ană ƀôn sang ngă hmâo tê. Ñu ƀu djơ̆ brơi ană ƀôn sang ngă hmâo tê. Ñu mă đập thủy điện ñu kéo điện ñu sĭ čar arăng pơnong ƀu brơi ngă hmâo. Yua anŭn met wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang hơdră kơ ñu mă bruă anai lĕ, ñu kiăng pơdjai, kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang đôč. Ñu hmâo sa mơta. Ƀu hmâo tơlơi khăp sa mơta. Yua anŭn Việt Nam Cộng sản hơnai lĕ hlâo tơ ñu sĭ đô lúc nào ta ƀu thâo. Mơi dŏ ta mơi thâo. Pơñen mơ̆ng thông tin mơ̆ng tơlơi pơhing tơ ñu pô. Hơnai ñu hmâo kơjăp, hơnai ñu rŭng răng mă ih lăng rup ñu, tui čŏt sum yao ao jăk, ngă công an rơbet, anai tuai lĕ nĕ nŏ, hơnai đĭ teh prong, đĭ teh anai. Mơ̆ng tơlơi mĭn ñu ƀuh tah, ñu pĕt ƀu thâo mơ̆n. Đa ung hil kơ rơkơi, rơkơi hil kơ ung mơ̆n anai. Đa ană biă anai ƀuh, đuaĭ abih mă čar prăk čar arăng leh, ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu ƀu hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh ñu, yua hơget ñu ƀu hrăm kơ tơlơi phiăn ñu pô, yua hơget ñu nao hrăm čar arăng. Bà Ngân hơnai nao mă bruă čar arăng, ană ƀiă ñu mơdĕč mơdar bruă čar arăng mơ̆n. Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Tấn Dũng, ƀuh yơh. Tê nao hrăm čar arăng soh. Ñu brơi ƀing kali kơlŏt, ƀing pơthâo phô ană čơrơbê tăm tăm ñu nao hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh ñu. Tư tưởng Hồ Chí Minh thâo đĭ biă mơ̆ng rơnŭk anai, thời buổi 4.0 anai. Hơpô điện thoại trắng đen kah ƀu dưi kra mơ̆n hơnai anih lŏn čar Việt Nam hơnai kơnơ̆ng nao mă mơ̆ng čar arăng đôč nao kra ƀuh yơh. Hiư̆m pă ñu lĕ lĕ. Đĭ biă mă ƀu hmâo ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ih krăp lăng kơ abih bang hơdră kơnuk kơna cộng sản ñu sŭp lŭk đơi ta ƀu thâo. Krăp lăng yơh. Anŭn mơi dŏ čang rơmang abih bang prŏ ƀing ta sa pran sa jua anăm lăng kơ tơlơi ñu pơhiăp ôh. Anăm gưt kơ ñu pơtô ôh. Ta khŏm nao bĕ. Mông anai hlâo abih mông anai ayŏng adơi, mơi wa khăp yơh. Mơnit mông mơi, hmâo mơnit mông mơi pơđung đĭ, hăng tơlơi ruai ruai krăp mơnit mông krăp rơblĕ ană ƀôn sang ta, mơi hŏk mơak ƀing krăp lăng, ta ƀă anih ta ƀă plơi. Bơni.